Hello, mei guayna, asei Chunginchung zauhowna bammei guay ta reymei khou thuanc riu e. Kumna asei luan tatkeina bammei banchat bu tuang zaeng luna khat pinei tingku nei kabam ruina Khuman Lampak Main Stadium khou hei kumna kahowna bammei luna padeih tangmei Jadonang Memorial Football Tournament 2025 tuang Zeliangrong Football Association, ZFA ruina lakna tatkeina guangmei hei kumna asei nganv gayna tatkeina bam e. Mei guayna pam khou banchat bu tuang zaeng luna khat pinei khou ruina asei nganvna talimei tuang, palupmei tuang score update mei guayna pam khou kasa sa ndauhlou dam e. Mi tei thu banchat bu tuang zaeng luna akhat pinei khou hei opening ceremony pinei khou hei Gaidimzang akhatni Ragailong Soccer 11 kanei palup khou hei Neilangam Panmei Gaidimzang ruina goal akhat, Ragailong Soccer 11 ruina Phizam Vikash Singh ruina goal kanei swna Ragailong Soccer 11 ruina kumna match reymei tuang hei ngamlou kan the. Katang khou banchat bu tuang zaeng luna kathumh pinei tuang reymei tuang match khou hei Tausaeng akhatni Sangaipro SKYO kanei palup khou hei Sangaipro ruina 3-0 khou ngamlou kan the. Scorer nunc tuang zanc hei thu Thongam Prio ball goal akhat, Ichulung ball akhat akhatni Rejoice Chithung ruina goal akhat kumna pulap punna goal kathumh kumna Sangaipro ruina ngamlou kan the. Kanei swmei tuang match khou hei Kakhulong akhatni Hidaksuang kanei palup khou hei Kakhulong ruina 5-0 khou ngamlou kan the. Scorer nunc tuang zanc ruina Lairenzam Sushil Singh ruina goal akhat, Inrakha Zeliang goal kathumh akhatni Pouduan Lungbou Disuang ruina goal akhat kumna goal pangu Kakhulong ruina Hidaksuang ta kumna ngamlou kan the. Kathumh swmei match khou ruina Sawambung akhatni Kuilong FC kanei palup khou hei 6-1 khou hei kumna Sawambung ruina ngamlou kan the. Scorer nunc tuang zanc ruina Luangmei Pougang goal kanei khatni Kamei Langanglung goal kathumh, Asangbam Aphauba ruina goal akhat akhatni Kuilong FC tuang scorer zanc ruina Kensing Duanbibou ruina kumna score swlou kan e. Kumna Sawambung ruina 6-1 khou hei kumna ngamlou kan the. Padeih swmei tuang match khou hei Koirengei akhatni Mahabali kanei palup khou hei Mahabali ruina 4-1 khou kumna ngamlou kan the. Koirengei tuang scorer zanc salou mei, mi tei thu Guanglinpou Daimei goal akhat akhatni Mahabali tuang scorer zanc ruina Goalmei Languirong goal kanei, Alban Kamei goal akhat, Thaimei Edwin goal akhat.